Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, mirnan maeq-eu sheuqghae-eu tsawrhaq sarjax yif-awr Miqyaer-euq myawqganq-anr yakhawf pir-eu garkawv mae. Tiq tiqjeq-aq, sheuqghae-eu tsawrhaq Miqyaer-euq myawqganq-anr yakhawf pir mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq myawqganq jeqhmq-awr yakhawf pir mae. Smr jeq tiqjeq-aq, pyurshuir pov ya-awr jeqhmq-awr bif-eu garkawv mae. Heu-euq lafkhoer smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, nawr pyur khar pov ya nya-eu myavni pov ya-awr, nyiq jeq tiqjeq-aq, nawr pyur khar jeqhmq nya-eu myavni jeqhmq-awr, smr jeq tiqjeq-aq, nawr pyur khar bif khar damq nya-eu myavni bif-awr damq-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq myawqganq laer aer-eu jeq-aq, ghawqmya jeq jav mae. Heudeuq mae. Tiq tiqjeq-aq, aryamq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, lafsawq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, bym-awr nya-eu jeq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, pyurshuir myawqganq heudeuq mae. Heudeuq ymq-awr, Miqyaer mirkhanq huiqlar manrlar nyani yamr-euq mae. Miqyaer gar mr-eu gharduq sheuqghae-eu deuq-aq, aryamq yayamq, lafsawq ya'anr, yawbym yabym, yawnya yanya-eu mae. Heudeuq-aq, Miqyaer-euq myawqganq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjox-aer nuima taq-awr pyurshuir damq-eu tsaq nga. Tiq tiqjeq-aq, gaq-euq lafkhoer bif-eu jeq bipyeuf-awq. 1 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawnyir 3, yawhuiq 13 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq myawqganq dawqtawvluf gamq naeq damq naeq jir-awr, ngaq-euq ghawrmawr miqdzaq-anr bafpuiv-awr lawrnaeq khawf, ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, ngaq-euq gharduq tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Nyiq jeq tiqjeq, laqkhaq tiq caer bifnaeq-eu jeq bipyeuf-awq. 2 Gawrliqtu yawhuiq 9 yawnyir 7, yawhuiq 9 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, yawqghaq navluf yawqha-euq nuima lafkhoer yawqha noeqcaev taq-eu lof-aer, gaqmawq damq-awq. Noeqshaq-awr damq-eu maqaer, aqcawq khaer-eu mirnae damq-eu maqaer, nuima khoer anr anr-aer taq damq. Aqjeq mirnae aernar, laqkhaq caertavni damq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-anr jeqhuq bifnaeq-awq. Dawqdaq yawhuiq 3 yawnyir 9, yawhuiq 3 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, nawq-euq nuima ghawrmawr khawr-eu keuv bae le-euq mrkar sarkar damq naeq-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awq. Oeq jeq tiqjeq, bif-eu jeq bifkawv aryamq khawr-eu shaqbymr jav-awr bif-awq. 2 Gawrliqtu yawhuiq 8 yawnyir 1 khawr 4, yawhuiq 8 yawnyir 1 khawr 4 lafkhoer aer-eu, Maqgeqdawrni mirkhanq-anr jawr-eu Kalizaq armur deuq-anr Miqyaer guiqlanq bif-eu garkawv, ngamaf nawmaf-anr bisiq mawf mir-a. Aqyawfmaf shaqdui yanqdui dui-eu jeq yadaq khawf, aqyawfmaf irsaq shaqdui dui-eu gar maqshar noeq-aer, laqkhaq caertavni ghawqmyani damq-eu mae. Aqyawfmaf ghaenya-eu lof-aer damq-eu uqtaf, khoernav maqtser khawf, laqkhaq caertavni par damq-eu mae laer ngamaf sarkir kamq-eu ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawfmaf aer-eu, aqdui-euq cawq pyeuf-eu Kalizaq armur-anr cawba nya-eu guiqlanq khoer, ngamaf janrnya ni aqkawq-aq bifnaeq laf laer, aqyawfmaf ngamaf-anr shardui dui-eu mae laer aer-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, shaqbymr bymr tsaq-awr bif-awq. 2 Gawrliqtu yawhuiq 8 yawnyir 11 hawr 15, yawhuiq 8 yawnyir 11 hawr-eu 15 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv Gawrliqtu Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf yawbae-aq, mrmawf-eu nuima anr-eu mae. Khoermirnae, nawmaf ghaenya-eu lof-aer mrshaq shaq-awq. Damq mawf-eu nuima anr-awr damq nar-aq, Miqyaer khageuf taef-a. Maqjav khawf biflaf laer Miqyaer maqaer-a. Gar heu mr ngae, aqcawq-eu gharduq awq-awr, nawmaf-euq gharduq shaqni ngar mr mawf-eu maqngeur. Tiqkawv lof-aer dirlarni mr mawf mir-a. Nymq-mr nawmaf ardzaeq jav-eu lafkhoer aqyawfmaf maqlof-eu gar nawmaf cawba naeqluf-eu mae. Aqkar nawmaf maqlof ngae, aqyawfmaf ardzaeq jav-eu lafkhoer nawmaf-anr cawba-awr tiqkawv lof-aer dirlar taef-a. Jarlif lafkhoer boftaq-eu lof-aer, ghawqmyani ghov-anr-euq tsawrhaq ardzaeq maqjav-a. Arcuiv taef-aer ghov-anr-euq tsawrhaq lof-eu mae laer boftaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq jawqlawq jawrlawr-aer maqhaw ni, aqcawq-anr maqhaw ni, yawqha nuima keuv-awr noeqcaev taq-eu lof-aer bif-awq. Aqcawq-anr maqya haw-a. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 10 hawr-eu 19, yawhuiq 4 yawnyir 10 hawr-eu 19 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Nawmaf nymq-mr khawf ngaq-anr noeqkeuv luf-eu mirnae, ngar Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer laqkhaq caer duidui mir-a. Jeurlar ngae nawmaf ngaq-anr noeqkeuv luf khawf, ngaq-anr cawba laf-eu garma maqdanr lar-aq siq. Ngar tiqjeq nav loq-eu mirnae heulof-aer aer-eu maqngeur. Ngar aqgeu jeq yatanq puf khawf, khoer-euq lafkhoer nuikhanr shirni siqnya lar-euq ma. Irsaq saqdui dui-eu jeq-anr maqaer, smrmuiq smrbaw jeq-anr maqaer, ngar kamq coer lar-euq ma. Jaqlof dawrlof-eu jeq-anr maqaer, maef-eu shuf-eu jeq-anr maqaer, baw-eu ya-eu jeq-anr maqaer, ngar heujeq-anr aqjox-aer daqpaq nga laer yawqjeq navluf siqnya lar-euq ma. Ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu ghaq-anr ghoeghoe-aer, ngar dawqtawvluf-anr mrnya sharnya ma. Aerkhawf, ngar shaqdui yanqdui dui-eu jeq-anr yadaq luf ngae, nawmaf cawqcawq laf-eu mirnae, muiqdui dui mir-a. Ngaq-euq Miqyaer-aq, aqyawf-euq yawpoeq yawrlawq-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer, nawmaf khar loq-eu yawqjeq navluf, Yeqsur Kali-anr ghoeghoe-aer nawmaf-anr tiqbyan tiqlof bifnaeq laf taef-a laer, Pawrluv Pirlirpiv meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu mae. Siqdzaeq tiqjeq, Miqyaer-euq nuikhanr huiqlar manrlar ni bif-awq. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 19, 21, yawhuiq 6 yawnyir 19, 21 lafkhoer aer-eu, Nawmaf mirtsaq khoertav pyurshuir myawqganq taq pov uiq taq. Mirtsaq khoertav pov uiq taq nar, smrkawv kawvler nya, boeqdzaq nya, smrkhoeq khawf khoeq nya mae. Nawmaf mq khoertav pyurshuir myawqganq pov uiq taq-awq. Khoergar-aq, smrkawv maqkawvler nya, boeq maqdzaq ler nya, smrkhoeq khawf maqkhoeq nya-a. Nawq-euq pyurshuir myawqganq khar pov uiq taq-eu gar, nawq-euq nuima khoergar jav mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, bif-eu damq-eu mirnae ya-eu guiqlanq-aq, heulof-aer mae. Tiq tiqjeq-aq, Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq-eu tiqjeq pyeuf mae. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 5 khawr-eu 9, yawhuiq 3 yawnyir 5 khawr-eu 9 lafkhoer hawsher. Nawq-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-awq. Yawqha bym-anr byav-eu jeq-anr taqghoe. Nawr kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer aqyawf-anr noeqkeuv-awq. Nawq-anr yawtsaq yawdawr garma maeqnaeq laf taef-a. Yawqha yawqha yawganr ma laer taqnoeq. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-awr yawhaiq jeq-anr gar jawqjawq. Khoerlof-aer janr-eu jeq-aq, nawq-euq shaqjir nargawr lavsav-awr, shaqyoeq nargawr lavtaq naeqlaf gar dur taef-a. Nawq-euq nuima ghawrmawr khawr-eu keuv baebae le-eu mrkar sarkar damqnaeq-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awq. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer naeq-aer bidur dzaeqlar-eu tiqjeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16, yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, Miqyaer aqdui mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Teumirnae, aqdui aqyawf-anr jan nar, maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu mae. Smr jeq tiqjeq, mqtav mirkhanq-anr pyurshuir jeqhmq taq-eu tiqjeq pyeuf mae. Mirtsaq khoertav pyurshuir myawqganq taq pov uiq taq-a. Smrkaw kaw nya, boeq jaq nya, smrkhoeq khoeq nya mae. Mq khoertav-euq pyurshuir myawqganq pov uiq taq-awq. Khoergar-aq, smrkhoeq maqkhoeq nya-a, boeq maqjaq nya-a, smrkaw maqkaw ler nya-a. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, bif-eu damq-eu tsawrhaq-anr bibawq biya le-eu mae. Maqlaqkir yawhuiq 3 yawnyir 7 hawr-eu 12, yawhuiq 3 yawnyir 7 hawr-eu 12-anr keuvni haw. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jirjov dav-eu garkawv Miqyaer aqjox-aer aer-eu nga. Jirjov dav-eu-aq, iqbax maqngeur-a. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq-euq daefzir-anr yawkhav-aer lavcoeq lar nya-eu tiqjeq pyeuf mae. Tiq tiqjeq-aq, jirjov taqbi dav laer aertaq-euq mae. Lormav yawhuiq 13 yawnyir 8, yawhuiq 13 yawnyir 8-anr hawsher. Tiq ghaq tirghaq gaq-eu jirjov maqngeur nar, nawq-euq khoertav jirjov tiqjeq-iq taqbi dav. Nawq-euq khoertav jirjov dav-eu laer aermawf-eu tiqjeq-aq, aqcawq nawq-anr muir-eu, jabu jadoer-eu, iqbax taq-eu, nuima nar-eu, nuima paer-eu, myavnav-eu jeq bijav nar, heu mae. Jirjov dav-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, Jirjov teujeq maqbi dav ni tiq ghaq tirghaq gaq-eu jirjov taef-aer yabi dav mae. Teumirnae, dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-eu tsawrhaq zanrdawq khofdawq-anr mrbyan-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, jirjov dav-eu-aq, yaqkhav geuf gar dur-eu mae. Yaqcoeq smrmuiq-eu yaqkhav pyeuf-euq jirjov yawnaf aqcawq-euq ghaqkhaer mae. Smr jeq tiqjeq, maeqhu paw-euq garkawv-anr aercaev-eu gar dur-eu mae. Yaqkov yawhuiq 4 yawnyir 13, 15, yawhuiq 4 yawnyir 13 khawr-eu 15 lafkhoer hawsher. Oeq jeq tiqjeq, Jarlif yawoer lafkhoer-aq, yaqkhaer yaq-eu tiqjeq-anr dur-eu mae. Haqbaqkuv yawhuiq 2 yawnyir 5 khawr-eu 8, yawhuiq 2 yawnyir 5 khawr-eu 8-anr keuvni hawsher. Jirbaq marcaf sarjax maqjawr, argan khoergan jawrnaq maqmr, pyurshuir cirtanq mir-o, aqyawf shir ngae nuikhanr maqjir-a laer aer-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, jirjov maqdav-eu-aq, jan-eu mirnae ya-eu lafsawq mae. Dawqmaeq yawhuiq 28 yawnyir 1 khawr-eu 44, yawnyir 1 khawr-eu 44-anr keuvni hawsher. Nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-anr nawr narhaq geuf-awr, iqnan ngar nawq-anr bif-eu aqyawf-euq yawrdawq khofdawq dawqtawvluf-anr sarjax if-eu lafkhoer cantae nar, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf navmaqtser huiqdzaeq-eu tsawrjeuq aqyawf nawq-anr bipyeuf lar taef-a. Nawr nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq-anr narhaq geuf nar, guiqlanq heudeuq dawqtawvluf nawr ya taef-a. Nawq-euq meuqdeuq khawr-eu nawq-euq daeyar-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif taef-a. Nawq-euq yaq bimyaq bibaer lar-eu lafkhoer maqaer, jaqla ghovcaer biya myaq le-eu lafkhoer maqaer, jeqzaq bibaer lar-eu lafkhoer maqaer, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr guiqlanq bifnaeq laf taef-a. Nawr kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer nawq-anr guiqlanq bifnaeq laf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jirjov coeqcaev-eu dawqjm duq taef siq taef jav mae. Tiq taef-aq, jirjov coeqjir nyani guiqlanq shar-awq. Miqyaer-anr jan-awq. Nyiq jeq tiqjeq, jirjov yawshuif taqpar lavdav, pyur-anr dzoeqdzaq mr-awq. Smr jeq tiqjeq, jirjov dav-eu dawqtawvluf bofdov-awr coeq-eu bawqtov tov-awq. Oeq jeq tiqjeq, yalar-eu pyur maqymq jir ni jirjov coeq-eu shaqbymr bymr dov taq-awq. Ngaq jeq tiqjeq, jirjov aqgeu armyav coeq-awr aqmyan coeqjir-eu laer arpyar daq-awq. Kof jeq tiqjeq, yalar khaeq yawqjeq yawq aqjox-aer garma danr-eu nga laer haw-awq. Siq jeq tiqjeq, ymq dzaq-eu paw bicuiv le-awr, jirjov coeq-eu paw bimyaq lar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr jirjov lavdav-eu le laer ngeur nar, heudeuq-anr taqngaer. Tiq tiqjeq-aq, jirjov yawkawr-aer coeqkhof jir ni laejae-awq. Aqyawfmaf-anr bif paq-aer dov paq-aer ghae-eu lof-aer bifnaeq dovnaeq-awq. Armoq taf-eu tsawrhaq-anr armoq dovnaeq-awq. Kawq taf-eu tsawrhaq-anr kawq tafnaeq-awq. Yawzeu baw paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr yawzeu baw-awq. Taqhuiq taqmanr paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr taqhuiq taqmanr-awq. Tiq ghaq tirghaq gaq-eu jirjov maqngeur nar, nawq-euq khoertav jirjov tiqjeq taqbi dav. Aqjeq mirnae aernar, dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-eu tsawrhaq zanrdawq khofdawq-anr mrbyan-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, aqcawq pyur ngaq pyur par par gar nawr yawkawr-aer taqkamq naeq. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq-euq jirjov sarbaf-eu tsawrhaq nuima-anr maqnoeq-eu tsawrhaq mae. Smr jeq tiqjeq, maeqhu paw-euq garkawv ardzaeq-aer taq aer caev peuq. Nishawq gharduq iqnan nae khanqsaer taqjaev. Heu yawkaq-anr aqjeq pyeuflar-eu nawr maqaer caev nya-a. Oeq jeq tiqjeq, yawfjir jirlan ni saflar paq-aer taqjanr. Tsawrhaq tiq ghaq na, yawqha-euq arjeuq arca-anr maqaer, khoernav maqtser yawqha-euq nymrkhanq yaq-anr maqaer, maqhaw pir nar, aqyawf Kali-anr maqpar jan-aer pyeuf-ir taef-a. Aqyawf maqjan haw-euq tsawrhaq navmaqtser doe-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, khargeuf mawf-eu myawqganq baqdanae jirjov taq lavdav. Dawqmaeq yawhuiq 15 yawnyir 1 ghawr 23, yawhuiq 15 yawnyir 1 ghawr 23 lafkhoer aer-eu, Shif khof tiq khof khar dovle ngae, nawmaf nae pyur parnaeq taq-euq khoer maqya yurkhof ni yabyaer-a laer aertaq-euq mae. Kof jeq tiqjeq, jeqgaf jeqka mr-eu sarjax-anr nae yamr-euq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 4 yawnyir 2, yawhuiq 4 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, hawpir-eu deuq-aq, sarjax yif-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Jirjov lavdav-euq tsawrhaq nymq-mr aer dzeur-euq heu kof jeq maqya ngaer-a. Iqnan yagaq-eu garkawv heudeuq aqjeq-eu garkawv-a. Sheuqghae-eu tsawrhaq Miqyaer-euq myawqganq-anr hawpir-eu garkawv mae. Miqyaer-euq myawqganq laer aer-eu ghawqmya jeq jav mae. Aryamq lafsawq hawr-eu pyurshuir mae. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf dawq nawmaf narhaq lof-awr, yawhaiq jeq tsaq pov lar paq lar. Aqdui lof-eu dzaqdzaq dawqtawv pyurshuir myawqganq yawdzer yawnav luf-awr luf-awr, yawbif lar-eu mirnae, aqdui daefnya jawrnya-eu ma. Aqdui nuima laqkhaq caer, yawguiqlanq sharnoeq ngae, yawjeq nar yawqhaw muiq-eu, yawzanq noeqshaq jeq maqjav, yawqha tsaq-awr jaceuq ma. Mqtav ghaqkhaer lof jaceuq, laqkhaq caer noeqshaq lafkhoer yawr jaceuq ma. Mqdzaq khawqdawq nya ni lof-eu gharduq Miqyaer aqdui-anr biflar mae. Shaq-eu zanq-eu nar-eu kawv-eu jeq-awq yarkaq ngae khawf yawbo saqluf saq, uqjuq juq-eu jeq-anr ghaq-awr yawtsaq yawdawr lafkhoer nae jawr nya ni nya ni, yawsheu ghae-eu mirnae, aqdui yawr jaceuq luf ma. Aqdui nuima laqkhaq caer, yawguiqlanq sharnoeq ngae, yawjeq nar yawqhaw muiq-eu, yawzanq noeqshaq jeq maqjav, yawqha tsaq-awr jaceuq ma. Mqtav ghaqkhaer lof jaceuq, laqkhaq caer noeqshaq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.